Şuraya gel, bu da meksik. Çarpmaz. Fil. Delikatesse, bu ortaya bir de meksik. Bildi mi? Kamız. Ne kız kazık. Kötü. Dürüst. Bas. Şov. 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 Şekil var. Dur, şekil. Ha, siz de bastınız. Ya şekil. Yani bravo ile ve sen bravo ile oyna. Yok, yani sen de böyle falan çıkan. Ne var? Ne var? Yok. Kaladı yetişti. Sen yetmedi hocam. Şirin morumlu geliyor da at. Yerin. Vazite yok. Hadi geseyin. Bu geseyin can bastın. Can bastın geseyin. Kaburga. Kaburga çok. Kasın şey var. Oyun. Yedi olsa aykan cinlerimizi sıyırımız geldi. Al evde sizden başlayın hadi. Oturun da kuradın. Dur. Dur hadi kuradın. Hadi kuradınlar. 5 minut. Al evde senin başlayınız. Gel anacaktan başlayın. Saran kazı derim ya, pristan. Altında çizdi Kokşatovski istiyor kapalı. Parasını yedi, 3 yıl en şey diyor. 7 yıl nız var, sil bal yedi. Uyuu, nasıl ben su kumur bunu dedi. Sil, şu an sultan. Çatımın adam söylüyorsun mu? Değil. Hadi gözüm karış. Pırsat sen kalüşüne verdin. Altında kuyruk giyin çatı. Kuyruk çalıp kuyruğu. Onun arasında boyundan şiddet dizisi. Müslüman değil mi işte? Kulak mı? Adamın üstü
Неделя запретный слава Богу. О, пишет Герай. Сізге рәжім еді. Ағады, не шық қолмай, сізді жұмыс қолды. Шой жоғын ярсызды. Бақсын, шыжымай неге білесізді. Бұл сұрын сүйесіз. Сәңгімге жедейді.
Оморта дейсінші. Дейсінші айтсыз. Лип бой. Давай. Айтсыз дейсінші. Жоқ, дейсінші. 756. 19. Нормально было. Он ныш. Или вапнен бэрли мерекадыш. Бэрлиши сверху, снизу. Сверху. Сверху кетты бинды. Хайда сен чынды. Верх нами трогал, верх нами. Ой, Василий Барбашаны чын хожа. Жынлар билет. Раз. Так, кинесіңіз байда. Так, сіздегі қай жерет? Так, сіз ойдайсыз. Я алдасыз бердім мені. Тіл дедім. Тіл дедім. Ой, бачы қуашы. Жедем, байғашы қыртелі. Енді ашуын білесі ғой тілді. Ал кеттік. Тұяғынан дейді. Сен әп әдем қолдар тұяғын деп отыр. Капита дейді, капита. Кәне, тіл дедің ба, тіл кеттік, аржан өзің біл. Оны болса, ет тұла сен сұрауын ағызы. Ол сәң сұлапты сәң. Басып сұрасын. Өз жүрмені. Ал, енді сізге рәжі дейді. Ұмытып қолдың дейді, қадырды, тіліңді сүймесе, мен ұмытып қолдың. Есімізге түсірейін, деміне деп еді. Өз таңдап алсың бәлкен? Жоқ, асқан бүйін жүрмейді. Жәрі ұмытпайсың сен. Жоқ. Төс, дедім, не? Төс болсын, е, төс. Төс сізді кірді. Жоқ. Кеттік шекесінен шырт еткіз. Ал, қайтып келдік енді. Ба, бірінші құтылы олай, төзі сүйі олып отақты. Төз сүйі ма? Кеген өз өз. Оға айып тұлым, бір өлім айтып отыру керек, ә? Келіп тұрмай.